Nawb, peb noj tshoob coob kawg nkaus li nawb cov phooj ywg. Noj coob tshaj plaws nkaus li. Ib co pem no thiab no, hais mam txhob tshee kiag. Pem no cov poj niam coob kawg nkaus li thiab saib. Tsis muaj ka. Coob kawg nkaus li thiab. Coob coob tab sis mas npaum no thiab xwb. Hauv tsev muaj ib co thiab no nawb. Ua lwm hlwb tab mas lawv ua neeg zoo tshaj plaws tias yuav sib txheem xyaum luag luag nws hlub kuv kuv hlub hlub nws los txog tsev sib ntaus rau tsis kam. Ua nws ko lawv dag lawv yog Hmoob laus. Kuv hais koj na, koj yuav tsum hais kom dhau lawv cov neeg uas lawv tuaj nyob pliag liab vog ntawd ntsia mas lawv tias tus ntawd mus tau vauv thiab ntag. Tus nram no tus vauv cov phooj ywg na. Ib tug Hmoob yuav kiag tau tus nyab hmo los txog ntua tsev xwb mas kuv kuv yuav thiab. Ib tag hmo txog ob tug sib ceg, sib ceg los tsis txhaum xwb mas ib chim ob tug mus xuas tus txiv, txiv yawg mas ntshe yeej muaj ib taub cawv, muab txiv yawg tau taub cawv haus qaug qaug los npwg ces ib tsis ua yeej yeej ces leej niam sawv los nroog tias ua cas ua tub tias nyab hais tias nyab yuav rau mus tom niam tais lawm hais no. Koj qaug cawv cas koj tsis coj luaj? Mas tsis tau cawv peb haus luj luj. Nej txhob ua li no kiag os. Ces leej niam mus xauj txiv taub cawv ces tag lawm tiag.